ke mariting, narinding pala'i pa'padadianna, ke allo sia ke bongi. Masongkanna' lan nasang lako, lempan ungkabu' taunna. Liu kaboro' lako panampana, narondon siana darana. Iamo Puang sitende' la dipake, dipakala'bi' lan mintu' katuoanta. Ia mangngari tu rannuanta, unnolai bombangna te lino. Masongkanna' lan nasang lako, lempan ungkabu' taunna. Liu kaboro' lako panampana, narondon siana darana. Iamo Puang sitende' la dipake, dipakala'bi' lan mintu' katuoanta. Ia mangngari tu rannuanta, unnolai bombangna te lino. Iamo Puang sitende' la dipake, dipakala'bi' lan mintu' katuoanta. Ia mangngari tu rannuanta, unnolai bombangna te lino. Ia mangngari tu rannuanta, unnolai bombangna te lino. Mane te boko na. Paku tu pono jo tu ki parokko tu. Ya mana-mana tadi te ma'barruga. Ko iate kita nalili' lembang maiting, naluangki' parenta. Na den tu sura' isi diala. Na umba susi dako' ke den pengumutan dako' la disorong rokko tu acaranta, nakua tau na sikua pada ma'bua'na tae' diapa. Dadi iamo to tanggung jawabmu te kapala tu simanna. Bai ditunu na simanna 100.000 na te tala baya'i. Oh. Ia la didaga tu keturunan, artinya ma'nana. Kapala tolonne sola tonanna, tu pada tanggung jawab. Yo. Nah, iya la miperhatikan tu kita masyarakat, la susi ia to. Nah, dilihat tu to, dilihat bantuan C, na kusanga la ro nasangki. Yo, susi ia to. Daftar itu deh kapala saba'. Tu tanggung jawab te sama mana, anu kami. Yo. Mamasekomi Puang, sialiu tongan tu pa'kaboro'mi, lako mintu'na pa'nampa mala'bi'mi, inang tae' tongan sayuanna. Mamasekomi Puang, umpadadi mintu' issinna te lino, masokan siakki porongkokomi Puang, manassa tae' tu undaoanni. O Puang, kuada'kanni la unturui tu kada maseromi, kitontong la ungkurre sumanga'i, kitontong umpudi-pudi sangammi. Inang kamu manna Puang, la kipangke sia kipakala'bi', Puang rannuan pentilindungangki, Puang oto'na papudi-pudiangki. Mamasekomi Puang, sialiu tongan tu pa'kaboro'mi, lako mintu'na pa'nampa mala'bi'mi, inang tae' tongan sayuanna. Mamasekomi Puang, umpadadi mintu' issinna te lino, masokan siakki porongkokomi Puang, manassa tae' tu undaoanni. O Puang, kuada'kanni la unturui tu kada maseromi, kitontong la ungkurre sumanga'i, kitontong umpudi-pudi sangammi. Inang kamu manna Puang, la kipangke sia kipakala'bi', Puang rannuan pentilindungangki, Puang oto'na papudi-pudiangki. Mamasemi Puang, inang payan tongan, susi wai salu lalan ke allo ke bongi. Mamasemi Puang, inang payan tongan, susi wai salu lalan ke allo ke bongi. Susi wai salu lalan ke allo ke bongi. Ku naikkan syukur pada-Mu, Yesus, ku sembah sujud kepada-Mu, Tuhan, di hadapan takhta kemuliaan-Mu, kutinggikan, kuagungkan selamanya. Segala puji syukur bagi-Mu, kutinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, terpujilah nama-Mu. Kunaikkan syukur pada-Mu, Yesus, kusembah sujud kepada-Mu, Tuhan, di hadapan takhta kemuliaan-Mu, kutinggikan, kuagungkan selamanya. Segala puji syukur bagi-Mu, kutinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, terpujilah nama-Mu. Segala puji syukur bagi-Mu, kutinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, terpujilah nama-Mu. Kunaikkan syukur pada-Mu, Yesus, kusembah sujud kepada-Mu, Tuhan, di hadapan takhta kemuliaan-Mu, kutinggikan, kuagungkan selamanya. Segala puji syukur bagi-Mu, kutinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, terpujilah nama-Mu. Segala puji syukur bagi-Mu, kutinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, terpujilah nama-Mu. Segala puji syukur bagi-Mu, kutinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, terpujilah nama-Mu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, terpujilah nama-Mu. Dena. Nene'na Obama to. Nene'na Tison to. Iko bena ne keluarga Nene' Marta to. Nene' Alpian te. Ala nasi. Nene' Alpian. Ya, taruk mangka dipake ja, pasule saudara boleh, taruk udah tahu. Mangko sala manina. Inda apa tau? Yo, sibawa masuk to lampu to. Baik, cara apa te barinna doe? Dia kalau naik to, kau tanggung jawab itu. Bisa apa? To ma'syuting te. Yo, to ma'syuting to. Oh. Den polo inde, lulu mai gereja Kerepatan Pantekosta lo' mai Solo. Den issinna lan 500. Dai tu mestiru ina, lain patorro tu bai, lain pangallian bir. Apa ipatemo? To? Baraka susi. Iya te lantaran ni rokko. Aku 100 aku. Omba susi. Tena la ganna' tena, tama 500 ri. Be, tiso 50. Ako, la susi ia tembe. Kumboke tu masanna ke, yo ia to, tae' la dipaluku, kumo sai ko na pito. Yo, susi ia to. Inde mo 100 sabu, berarti dua setengah. Dua setengah pa na ganna' da norak. Agi mo to, ganna' begitu. Oh, siapa mau ya, Bu? Antara masannang, masannang to kan tiapa teke? Masannang ki. Di, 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 di. Oh. Lo mai. Oh. Yo. Oh, ya, lagi masannang. Yo, begitu. Susi to, tiada di anu. Bisa te pawai te artinya kamasannangan. Yo, bisa penaki. Yo. Pira mo te? Satu, dua, tiga. 400 mo. To ma'kada pa te rokko. Abangka ku pokana, ku aka 100. Oh, te na bisa kita na dipokana. Yo. 100 pada mana kan? Ku toro lanti, ku lanti. Itandai waktu apa na? Nenek, nenek. Oh, Pak Siapu. Satu. Nenek na polen. Mano bi ko pa? Te na mari tu mamare prepa. Baik ni. Yo. Aku sanga dikua pantan dikko banna masema itu na. Lene kapala. Dikko pada undi ada itu na. Yo, na benda tu mesura. Ah, sigabung. Sigabung mo to. Dai pe to. Tawa, bai. Aku dah 2 juta. Tema usanna. Oh. Tema kae, dah dua. Satu. Ya, 21. 23. Oh, 3 juta, yo. 3 juta tema usanna de. 3 juta pisan. 3 juta pisan. Tallu mo. Te siana susi bang sangmai, saba' iatu sangmai diburu, saba' iatu cuaca sangmai tu 3 juta pissan. Tae' moraka e? Penduan. Penduan. Petallun. Oh, beda Kamerun. Wali do to. Pasere-sere dolo dah mai, ya. Yo. Laki birang balo nasang apa sia to? Tawa e? 2 juta. 2,5. 26. 26 pissan. 26 e. Jadi kaponna. 26 pissan. 26 penduan. 26 penduan. Penduan. Petallun. Yo. Beri ke to. Ayo to tino. 13. 13. 14. 1,5. 1,5. Temo. 1,5. Temo. 1,5 pissan. Pissan. Penduan. 16. 16. Bisa. 17. 17. Yo. 17 pissan. Penduan. Temo. Penduan. Petallun. Oh. 3 juta. Kete. Nah, te jo da kolan aja pindah mulai mana to? Oh, iyo, iyo, jadi te misa' jo lalu lako PKB, sekolah minggu na PPGT, apa? PPGT. Ya, PPGT, PKB na sekolah minggu. Yo, ya, sola to 1,6 na ina, na ya 1,7 ya. Na 2,6. Oh. Reken bang itu tu kamu PPGT, PKB na sekolah minggu. Totemo la dirangkaikan dengan ibadah tutup tahun. Jadi tae' mungkin ibadah lako makaren to. Na tae' pasti tu panditanta jadi tasabara' makapa mangiru-iru siapaki. La nalayani ki dako pendeta jemaat Lempo. Rencana kita beberapa minggu yang lalu berkaitan dengan nama Abang Asriani yang kita rencanakan sama-sama mau pamit besok. Tapi rupanya itu ibadah besok. Kalau boleh, pamitnya dalam ibadah nanti, ku situ dorong ke Lempo dako. Dan saya juga mau pamit untuk jalan Lempo nanti sama Pak. Prian sumanga'ta lan te tangnga-tangngana kombongan. Sia la pada-pada dukaki' sola nasang la menomba lan unnupui te taun 2025. Tamarannu kumua ta masakke sola nasang la mentengka tama taun 2026. Iamoto, maikomi ta pasakka'i tu penaanta, sia tangnga'ta sola nasang ta mennolo lako Puang, lan kamenomban kurrean sumanga'ta totemo, sia lan duka te kamenombanta attu totemo, bai sekaligus dako' ke mangkai ibadah la ma'pamit tu siulu'ta ba'tu anakta Astriani ba'tu Ani. Tu dianga' sola nasang sitonganna dikua la pada-padaki' la tontong la unnangkaran itu pa'kamayan lan te tangnga-tangngana kombongan. Na susitu kupokada tonna hari Minggu kumua ko satu dalam hal, iate anakta la ma'pamitmo dako' to pako dako' pa naparampo itu apa la napokada lako kita sola nasang. Iamoto maikomi ta pasakka'i tu penaanta ta mentama kamenomban lan te melambi' totemo. Salama' melambi' lako kita sola nasang. Selamat berjumpa kembali di tempat ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang sama dikasihi Tuhan, mari kita tinggalkan segala kesibukan kita, kita arahkan hati dan pikiran kita, dan kita akan memulai ibadah kita pada saat ini. Shalom. Tidak terasa kita akan meninggalkan tahun 2025. Ada begitu banyak yang kita alami di tahun ini. Tangis, tawa, duka, dan suka silih berganti. Tak satu pun manusia yang mampu menghalau semua itu. Di kala duka, Tuhan menguatkan. Di kala suka, Tuhan pun bersama dengan kita. Seperti yang kita alami sebagai keluarga besar Jemaat Rante Bulan atas peristiwa besar, yakni petampisan gereja. Kita percaya bahwa semua itu adalah bukti kebesaran Tuhan. Ia tak pernah lalai dalam menyertai setiap umat yang bersandar pada-Nya. Oleh sebab itu, untuk menutup tahun ini, mari kita memuji kebesaran Tuhan yang sungguh ajaib itu dengan penuh syukur kepada Tuhan, sembari kita mengakui bahwa Ia memang perkasa dan kita manusia yang lemah. Marilah kita berdiri dan memuji Dia, Allah yang besar. Kita memuji Tuhan dari Kidung Jemaat 64, 1 dan 2, Bila Kulihat Bintang Gemerlapan. Berdoalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam kepadamu dari segala orang kudus, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Dan bagimu juga. Saudara-saudara sekalian, tahun 2025 akan segera berakhir. Tentu, dalam menjalani hidup di tahun 2025 ini, kita banyak melakukan kesalahan dan dosa di hadapan Tuhan. Untuk itu, mari dengan penuh kerendahan hati, kita datang kepada Tuhan untuk mengaku segala dosa dan kesalahan kita kepada-Nya. Biarlah kuasa pengampunan-Nya menghapuskan segala pelanggaran kita kepada-Nya untuk melangkahkan kaki di tahun yang baru. Tuhan, sungguh kami manusia yang lemah di hadapan-Mu. Namun kami yakin bahwa Engkau perkasa untuk segala kelemahan kami. Untuk itu, kami datang mengaku dosa di hadapan-Mu. Hari ini adalah hari ketiga dalam rangkaian pentahbisan gedung gereja. Syukur kepada Allah yang telah menolong jemaat Rante Bulan untuk menyelesaikan rumah Tuhan ini. Namun, perlu disadari dan diakui bahwa dalam proses penyelesaiannya, mungkin ada tutur kata kita dan tindakan kita yang tidak berkenan bagi Tuhan dan sesama. Mari dengan penuh kerendahan hati datang kepada-Nya mengaku dosa. Ampunilah dan kasihanilah kami, ya Tuhan, dari kungkungan duka kelam. Dari kungkungan duka kelam, ya Tuhanku, kudatanglah masuk terang-Mu bebas senang. Kudatang pada-Mu. Dari beban kesakitanku, masuk ke dalam kekuatan-Mu. Dalam derita aku datang, ya Yesus Tuhanku. Dosa memang membuat kita jauh dari Tuhan. Olehnya itu, bagi setiap kita yang dengan sungguh tunduk dalam penyesalan, dengan sungguh datang kepada Tuhan dari kungkungan duka kelam dan datang kepada Tuhan, ketahuilah bahwa Allah telah terlebih dahulu mendamaikan diri-Nya dengan kita melalui pengorbanan Kristus di kayu salib. Untuk itu, berita anugerah dari Allah terus diteguhkan kembali bagi kita semua. Aku akan mentahirkan mereka dari kesalahan dan dosa yang mereka lakukan terhadap Aku. Aku akan mengampuni segala kesalahan, dosa, dan pemberontakan mereka terhadap Aku. Kidung Jemaat 389, Besarlah Kasih Bapa-Ku. Betapa kasih-Nya besar. Lukas 2 ayat 16 sampai 17. Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf, serta bayi yang berbaring di dalam palungan. Ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Amin. Tiba saatnya kita akan membaca Mazmur secara bergantian, laki-laki dengan perempuan. Mazmur pasal 8 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-6. Mazmur pasal 8 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-6. Jadi yang pertama yang akan membacakan yaitu laki-laki, lalu kemudian perempuan. Untuk pemimpin biduan menurut lagu Gitit Mazmur Daud. Ya Tuhan, Tuhan kami, betapa mulianya nama-Mu di seluruh bumi. Keagungan-Mu yang mengatasi langit dinyanyikan. Dari mulut bayi-bayi dan anak-anak yang menyusu, telah Kau letakkan dasar kekuatan karena lawanmu, untuk membungkamkan musuh dan pendendam. Jika aku melihat langit-Mu, buatan jari-Mu, bulan dan bintang-bintang yang Kau tempatkan. Apakah manusia sehingga Engkau mengingatnya? Apakah anak manusia sehingga Engkau mengindahkannya? Namun Engkau telah membuatnya hampir sama seperti Allah dan telah memahkotainya dengan kemuliaan dan hormat. Kita merespon dengan menyanyikan lagu dari Pelengkap Kidung Jemaat ayat 2, Mulia, Mulia Nama-Nya. Nannungki' kadanNa Puang Matua, tu la mendadi pengkarontosanna kamenomban kurrean sumanga' attu totemo, sia la taupu'i te taun 2025. Dipasakka' lan mai pira-pira pa'basan, lan mai Bilangan pasala' 6, angka 22 sae lako 27. Sitarru'na Filipi pasala' 2 angka 5 sae lako angka 11, na Lukas pasala' 2 angka 15 sae lako 21. Dolo tabasa sia tanannung te kadanNa Puang Matua, maikomi ta palaku pa'tunduan, na pamatoto'ki' Penaa Masallo', na tunduiki' Penaa Masallo' unnannungi te kadanNa. Ta massambayang. Kurre, kurre, kurre sumanga'na, o Puang. Kipakendek mati olo mala'bi'mi belanna mempayan tu pa'kaboro' mamasemi lempan pa'tunduanmi lako kami sola nasang sae lako attu totemo. Sangataun Puang, kinii tiro maleso tonganni te mai mintu' pandaradanmi tu tontong payan lako kami sola nasang. Sae lako attu totemo, tanggala' 31 bulan 12, 2025. Sipulungkanni sola nasang lan kamatotoran, lan kamasakke-sakkean, lan kaparannuan sola nasang belanna rampokomi pole Puang ussisolangkanni, umpamatoto' sia umpabatta'kanni. Maondonganno Puang, lako te mintu' taummi, kipotomatoanna, kiposiulu'na, lan te kombongan Rante Bulan. Tu natiro maleso Puang te mai mintu' pandaradanmi payan lako te kombongan iate. Mipassakke, anna ma'din mangka melo, mangka marampa' te banua kabusunganmi. Mangka dikurre sumanga'i, o Puang, na allo totemo. La kitole kurre sumanga'i te diona mamasemi. Iamoto Puang, mendadi parandangan matoto' lako kami sola nasang, la kibasa sia la kinannung te kadammi. Iamoto Penaa Masallo' tunduikanni. Dennopa na iate kadammi ma'din nalainan lan mata pa'perangingki sola nasang, ammi ade'kanni umpogau'i lan katuoangki keallo-keallo. Taummi Puang, tu mipake totemo la umbasai te kadammi sia la ussalurundunni te kadammi, pamatoto'i. Dennopa na basa melo sia nannungan melo situru' lalan pa'poraiammi. Sadiamokan sola nasang, o Puang, mamali'mokan sola nasang la urrangi te kadammi, sanganna Puangki Puang Yesu Kristus ki massambayang. Amin. Bilangan 6 ayat 22 sampai 27. Firman Tuhan berbunyi, Ucapan berkat imam. Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada Harun dan anak-anaknya, beginilah harus kamu memberkati orang Israel. Katakanlah kepada mereka, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera." Demikianlah harus mereka meletakkan nama-Ku atas orang Israel, maka Aku akan memberkati mereka. Amin. Filipi pasala' 2 angka 5 sae lako angka 11. Nakua tu ulunna pa'basanta do, pa'pakilala diona kasanginaan, umpopengkadiongan penaa unturu' sangka'na Kristus. Pa'pakilala diona kasanginaan, umpopengkadiongan penaa unturu' sangka'na Kristus. Palannara'mi te inaa iate, tu denmo lan penaanna Kristus Yesus. Tu moi anna pada la'ganna Puang Matua, apa diona tu kapadatendeanna Puang Matua, tae' nasangai misa' apa la nala'ka'i. Sangadinna umpabongko kalena mennangga' kaunan sia pada-pada tolino anna pasirunanna susi tolino. Sia umpamadionganmo kalena sia mengkaola lako Puang Matua landa' lako kamatean, ontongpi landa' lako matena dao kayu pea'ta'. Iamoto anna pamalangka' tonganni Puang Matua sia napamasakkean lako kalena tu sanga, undaoanni nasangai tu mintu'na sanga. Kumua, anna lan sanganna Yesus la malingguntu' tu mintu' guntu', ia la iatu diona langi', la lanna te lino, la iatu diona lu te lino. Sia mintu' puduk mangaku kumua Yesu Kristus tu Puang, la Napomala'bi' Puang Matua, iamotu Ambe'. Amin. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lukas pasal 2 ayat 15 sampai 21. Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke sorga, gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain, "Marilah kita pergi ke Betlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita." Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf dan bayi itu yang sedang berbaring di dalam palungan. Dan ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Dan semua orang yang mendengarnya heran tentang apa yang dikatakan gembala-gembala itu kepada mereka. Tetapi Maria menyimpan segala perkara itu di dalam hatinya dan merenungkannya. Maka kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji dan memuliakan Allah, karena segala sesuatu yang mereka dengar dan mereka lihat, semuanya sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Dan ketika genap 8 hari dan ia harus disunatkan, ia diberi nama Yesus, yaitu nama yang disebut oleh malaikat sebelum ia dikandung ibunya. Demikianlah Injil Yesus Kristus. Kurre sumanga', Puang. Puang, tu kadamMi, Puang, tu kadamMi, kurre sumanga', Puang. Kombongan sallo'na Puang Matua, jemaat yang dikasihi Tuhan, jemaat Rante Bulan, shalom. Shalom. Kurre sumanga' langngan Puang Matua untuk segala hal yang terjadi sampai hari ini. Iatu mintu' apa dadi lan katuoanta sae lako attu totemo, musti ditibang kurrean sumanga'. Atau kita katakan, patutlah syukur dan pujian kita naikkan kepada Allah yang melayakkan kita untuk terus menikmati cinta kasih-Nya sampai hari ini. Ia siari tabisa ma'dioren attu totemo, ia siari tabisa umpogau' te misa' penggauran melo, belanna pa'kamasena Puang napapayan lako kita sola nasang. Pogau' tallung mintu'na to, dipersembahkan nasang lako Puang to tumampata, disorongan nasang lako Puang to tumampata, belanna ia umpamatoto'ki', ia umpamatoto'komi, e mintu' kombongan Rante Bulan. Kombongan. Saudara-saudara, kalau kita bicara tentang kasih setia, sepakat mengatakan bahwa sae lako attu totemo tontong kurasakan, tontong kusa'dingan tu mamasena Puang. Amin. Ada itu. Sampai di penghujung tahun 2025 ini, sampai tanggal 31 Desember ini, kalau kita bicara tentang kasih Tuhan, kalau kita bicara tentang kebesaran Tuhan, ia siari ko matoto' totemo belanna pa'kaboro'na Puang. Kita boleh ada sampai saat ini, di tempat ini, di hari terakhir tahun 2025, terkhusus dalam hari ketiga rangkaian pentahbisan gereja, sekali lagi karena kasih setia Tuhan. Menjalani 1 tahun sampai hari ini. Yang kedua, kita mensyukuri bahwa seluruh rangkaian acara pentahbisan gereja boleh berjalan dengan baik sampai hari ini. Dengki' tu la ma'kada kumua, Lendu' ia budanna pergumulan lan katuoan lan te sanga taun mangka kuolai. Ini. Di tengah berbagai macam pergumulan kehidupan, di tengah berbagai macam tantangan kehidupan, lan te sanga taun tu marassan taolai akan mengatakan, "Kok bisa saya bisa melalui semua itu?" Atau kalau kita bicara tentang pembangunan dan pentahbisan gereja, masai prosesi, tiang, dinding, dan sebagainya. Kurangi-rangi samai sekitar 10 tahun lebih ya. 13 tahun itu proses yang lama. Ditambah lagi persiapan-persiapan menuju pentahbisan. Pentahbisan, tallung allo ri la dipogau' te apa? Pa iatu persiapanna ma'bulan-bulan. Berkorban diona materi, tentu den duka ki' tu berkorban diona perasaan. Umpasadia te mintu'-mintu'na. Tai, paun di bapa te tau pira menggero' lan lu. Ba'tu umba sia mana panggero' ki' lan lu. Biasa denmo ki' tu kecewa saba' tae' tadiangga' dan lain sebagainya. Ianna ditangnga-tangnga to, kamatotoran umbara ia dise. Sehingga kita bisa kuat sampai hari ini. Misa' ria pebalinna to, belanna pa'kamasena manna Puang Matua lako kita sola nasang. Saudara-saudara, kasih setia Tuhan itu adalah fondasi yang paling kokoh bagi kita. Karena Tuhan dari dulu sampai sekarang dan selama-lamanya Dia tidak pernah berhenti mengasihi kita. Dia tidak pernah berubah. Sepanjang tahun yang telah berlalu, kita bisa melihat bagaimana kasih Tuhan itu nyata bagi kita. Ko disangami ki' tu ma'pakena to, ke la dikua umpokadai kumua, tae' bang aku kubela rasakan te mintu' pa'kamasena Puang, lan sanga taun mangka kuolai. Saudara, sepanjang tahun ini, sampai detik ini, kita bisa melihat bagaimana Tuhan setia menyertai setiap langkah kehidupan kita, baik dalam suka maupun dalam duka, inang ma'dioren tu Puang lan katuoanta. Hari ini, saudara-saudara, sitonganna la mendadi pa'pakilala ri lako kita sola nasang kumua, kombongan tiro-tiro itu katuoanta lan te sanga taun mangka diolai sola nasang. Umba tongan mora Yesus itu responta lako diona te pa'kamasena Puang lako kita. Terhadap kebesaran Tuhan, pemazmur memuji, pemazmur mengagumi keindahan langit dan keindahan alam semesta ini. Bahkan lebih dari itu, saudara-saudara, pemazmur dalam Mazmur 8 juga menyatakan syukur waktu dia tahu ternyata iatu tolino, namoi raka malamma, namoi raka buda katangpalambiranna, namoi raka buda kekuranganna tu tolino, tapi manusia itu meskipun dia lemah, banyak kekurangan, banyak manusia tidak berdaya, tetapi Tuhan memilih manusia dan memberikan tanggung jawab kepada manusia untuk memelihara ciptaan. Den raka kamu ciptaan senga' tu naben tugas tanggung jawab Puang Matua kumua, parakai te mintu' panampaku. Tidak ada. Manusia diberikan tanggung jawab mulia itu, saudara-saudara. Terlebih yang tabasa tongan itu kitab Kadadian, secara tegas dituliskan di kitab Kejadian bahwa kita ini diciptakan menurut gambar dan rupa Allah. Artinya, di dalam diri kita, lan katuoanta te kita mintu' sola nasang panampana Puang, di dalam diri kita tertanam tanggung jawab dari Allah. Untuk apa? Untuk melanjutkan kasih setia itu. Napa'kamaseammi ki' Puang, napakaboro'mi ki' Puang. Kasih setia Tuhan dinyatakan bagi kita. Ianni patarru'i lako mintu' padammu ma'rupa tau. Namun, saudara-saudara, meskipun manusia diberikan tanggung jawab seperti itu, jika kita lihat sekarang, tanggung jawab itu seolah-olah mulai dilupakan. Relasi kita dengan sesama kita. Bagaimana relasi kita dengan sesama kita, saudara-saudara? Apakah di rumah, apalagi tema Natal tahun ini menegaskan bagi kita bahwa Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Raka nasisaraba-rabai bangmo lan lu banua ke sipa'kadai te mai to sibali lan lu banua. Ma'palundu' siapiki' raka lako anak ampota, lako mintu' siulu'ku to mangura. Diperangi siapa raka te mai to matuanta ke ma'pakilalai, to mangura. Te siaraka nala'bimi perangimi kamu tu cewe'mi ba'tu cowo'mi na iatu to matuammi. Saba' buda dadi te apa iya te. Ianna pakilalai to matuanna. Biasa nakua to mangura nakua, "Kappamokomi kamu to matua. Tae' kamu apa mitandai, nda siokomi dolo dadi." Pa ianna pakilalai cewe'na ba'tu cowo'na. Mane pissan tu kada tassu' lan mai pudukna cewe'na ba'tu cowo'na, langsung bangsiamo kappa to. Tabe'ki te mane 5 bulan, 1 taun, 2 taun nasolan, la'bi naperangina iatu to matuanna to ndadianni. Oh, pa'pakilala lako siulu'ku to mangura te. La susiki ia to ma'pudi lan Pa'pudian pasala' 8. Nakurre sumanga'i iatu pa'kamaseina Puang lako kalena. Iamoto, iatu to ma'pudi, apa tu tassu' lan mai pudukna, pa'pudian manna. Pa'pudian manna tu tassu' lan mai pudukna, tu napapayan lan kalingkanna katuoanna keallo-keallo. Sisalamo lino totemo, sanda bangmo tu apa tassu' lan mai pudukna to lino totemo. La melona, la kadakena, tassu' nasang lan mai pudukna tolino. Ianta dikutanai te, kira-kira umbannara tu kita, umbannara tu la'bi masannang dirangi, melonaraka, kadakenaraka? Tantu melona. Pa umbanna tu biasa buda natuna tau. Oh, nasisalamo to kela. Melona tu moraiki irangi, pa iatu biasanna buda natuna tau kadakena. Kemudian berita umba tu madomi' natandai tau, melonaraka, kadakenaraka? Kadakena. Ba'tu la ma'apa iatu lino totemo? Nasusi bangmo iato. Padahal Yakobus pasal 3 ayat 9 sampai 10 mengatakan, saudara-saudara, iamotu lila taong umpudi Puang Ambe'ta, sia lila dukamo taong untampakki ropu tolino. Tu dikombong susi rupanna Puang Matua. Na misa' dukari puduk nanii tassu' pa'tendeng sia pa'tampak ropu. Jadi dari mulut ini keluar berkat, jadi dari mulut ini keluar kutuk bagi saudara-saudara kita. Nakua Yakobus pasal 3 ayat 10, nakua, "E sangsiulurangku, tae' napato' tu iannato." Saudara-saudara, mari belajar untuk mengucapkan kata baik. Mari belajar untuk mengucapkan kata berkat bagi semua orang. Pa kadang duka lan katuoanta dikua umpokadai, umbara la kukua benni kada-kada melo, Pa Pendeta, sia kada-kada passakke, Pandita. Mapanding lui penaangku napasusi to. Masa natulis lan lu Facebook kumua susi na ade' to. Masa nasebarkan lako tau kumua susi ade' to tu indo' anu, ambe' anu. Na umba la kukua umpokadai tu kareba melo lako ia, umba la kukua umpokadai tu kada-kada melo lako ia. Katuoangku mabanda' liu, ia bangmora tu sumarro kupogau' keallo-keallo, millikku ke lambu', ia pomi la dinasuan te mai tau julu banuae. La pomi la pogau' te nabu'tu te mai apae, dan lain sebagainya. Saudara-saudara, Bilangan pasal 6 ayat 22 sampai 27 menjadi penegasan bagi kita bahwa dalam setiap kelemahan, dalam setiap pergumulan, sadia iatu jaminanna Puang diona pa'passakkena lako kita sola nasang. Paling tidak ada tiga hal di Bilangan pasal 6 itu. Yang pertama, Tuhanlah yang akan memberkati dan melindungi. Yang kedua, jaminannya adalah Tuhan akan menyinari dengan wajah-Nya dan memberi kasih karunia. Yang ketiga, Tuhan akan menghadapkan wajah-Nya kepada kita semua dan memberi kita apa? Memberi kita kasih karunia, memberi kita damai sejahtera itu. Atau dengan kata lain, saudara-saudara, bahwa berkat rohani, berkat jasmani dari Allah dianugerahkan kepada kita semua, kepada setiap orang yang mau menantikan dan mengandalkannya.